Halo semuanya, apa kabar? Oke guys, di konten kali ini dan di video kali ini saya mau keluar guys di pagi hari guys. Ini di pagi hari guys. Cuacanya mendung guys, gerimis guys cuacanya. Oke guys, saksikan video ini sampai selesai. Jangan di skip guys, biar sahabat dan teman-teman tahu suasana di Johor Baru, Johor Malaysia guys. Nah ini guys, suasana di pagi hari, hujan gerimis guys, gerimis. Oke guys, saksikan video ini sampai selesai. Mari kita lanjut, kita mau jalan guys. Ini di pagi hari guys, sekitar jam 7 pagi guys, jam 7 pagi. Nah inilah dia suasana di pagi hari guys, mendung guys, cuacanya gerimis. Oke guys, mari kita lanjut, saksikan video ini sampai selesai guys, biar sahabat dan teman-teman tahu suasana di Johor Baru, Johor Malaysia guys. Ini guys, di sini lagi ada pemilu guys ya. Pemilu. Ini guys, cuacanya gerimis guys, gerimis. Oke.